Gwasanaeth Cwsmeriaid, hybu neu ddifetha eich llwyddiant yn y gwaith. Mae Gwasanaeth Cwsmeriaid gwych yn golygu darparu gwasanaeth cadarnhaol, cyfeillgar, amserol a sylwgar i bob cwsmer yn gyson. Felly, os ydych chi'n paratoi i weithio mewn rôl Gwasanaeth Cwsmeriaid, neu'n defnyddio ffôn fel rhan o'r rôl honno, gallwch fanteisio ar hyfforddiant am ddim Cyngor Caerdydd i ennill cymhwyster lefel 2 mewn Gwasanaeth Cwsmeriaid. Mae'r pynciau'n cynnwys: deall egwyddorion Gwasanaeth Cwsmeriaid, sut mae anghenion a disgwyliadau Cwsmeriaid yn cael eu ffurfio, gwybod beth yw sgiliau rhyngbersonol ac ymddygiad priodol, a deall egwyddorion ymateb i broblemau neu gwynion Cwsmeriaid. Peidiwch â cholli'r cyfle. Cadwch eich lle am ddim heddiw trwy ffonio 02920 871 071 neu e-bostiwch ymholiadaddysgoedolion@caerdydd.gov.uk. Mae rhagor o wybodaeth ar gael ar ein gwefan www.dysgu.oedolioncaerdydd.co.uk.